Saa sya Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya wa tindata nĩsyailĩlĩka mwendo wa saa 1:30. Twĩ wa katatũ wa matukũ 31 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2023. Nĩenda kũkethya nĩ na wĩkwatyo wa tinda nesa na ngũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Eka twambe kwona katĩ wa ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Sivitalĩ wa Kitui kũtetheka na mũtũngi wa nzeve ya ũveva kana oxygen ya lato wa silingi milioni 27. Amanyĩw'a ma sukulu wa kĩũvundi Mũtongunĩ kũunĩka na syĩndũ sya ũkoma ĩtina wa nyũmba yoo ya ũkoma kũvũthwa nĩ mwaki wa kĩtai. Mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũi kũweta maina ũthũ na silikalĩ ĩndĩ meũkitĩa aki ya mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwanengane mashini ya nzeve ya oxygen ĩla ĩna lato wa silingi milioni mbee wa 27 sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4. Mashini ĩsu ĩnenganiwe kuma ngwatanĩonĩ ya USAID na kambuni ingĩ. Mashini ĩsu yĩna vinya wa kusũsya mĩtũngi 10 ya lita 6,500 kwa masaa 24. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ ũvũkyo sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 mũsyĩnĩ wa Mwingi ĩtina wa ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya USAID kũnengane mashini ya kũseũvya nzeve ya kũveva kana oxygen generating plant, kyathĩ kĩla kyatwaiswe nĩ ngavana wa kaunti ĩĩ Julius Makau Malombe. Mũtambo. Otũngĩa mũvea ĩshirika yĩĩ, Malombe nĩwaweta kana mashini ĩĩ nĩ ya kĩmanza kya silingi milioni 27.7, na vala nzeve ĩĩ ĩkwĩthĩwa yĩũtetheesya awau sivitalĩnĩ ũũ. The plant is expected to increase the efficiency of the two operating surgical theatres and the newborn unit, which admits over 100 babies monthly. Specifically, at the Mwingi Level 4 Hospital, the plant will serve the hospital's wards, which have a capacity of 236 beds. The commissioning of this plant marks another milestone towards providing health care to our people. Nĩwongela kana sivitalĩ ũũ wa Mwingi Level 4 nũnalikaa ngarama nene ya kũthooa mĩtũngi ya nzeve ĩĩ kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, na vala kaunti ĩĩ ya Kitui yu yakwata mashini ilĩ sya ũseũvya nzeve, na vala kaunti ĩĩ yĩ katĩ wa kaunti itano ila syatetheka na mashini ii kuma ĩshirika yĩĩ yĩte ya kĩsilikalĩ. And delivering oxygen from Nairobi, saving our people lives and costs. This hospital, that is Mwingi Level 4 Hospital, was spending Kenya shillings 300,000 per month to procure and transport oxygen from Nairobi, translating to Kenya shillings 3.6 million per year. Ngavana Malombe nĩwongela kana masivitalĩ angĩ kĩsionĩ kĩĩ makatetheka na nzeve ĩĩ. Bart Ubamadu nĩ director wa ĩshirika yĩĩ ya USAID ĩlembetanĩ ya Avilika ya ũmĩlonĩ wa sua, na vala waweta kana mashini ĩĩ yaĩle ũseũvya nzeve ĩĩ kwa ĩlungu ya katĩ wa myaka 15 na myaka 20, vala wakũlya ũũngamĩi wa sivitalĩ ĩĩ ũvikĩe kũmĩsũvĩa. Again, as been mentioned earlier, this plant can last 15 to 20 years, and it will save many lives, but we need to maintain it. The U.S. government recognizes the importance of strengthening Kenya's oxygen ecosystem. Nĩwongela kũweta kana ĩshirika yĩĩ ta yĩkũendeea kũthũkũma yĩ mwamba na serikali ĩĩ ya Kitui kĩthitonĩ kya kwaĩlangya ũiiti. Government of Kitui to improve the lives of the people in this county. Healthy families are more able to improve their household incomes and drive economic growth. Minista mũveani wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ nĩwaweta kana mashinĩ ĩĩ nĩkwĩthĩwa yĩ ya ũtethyo mũnene kwĩ awau sivitalĩnĩ ũũ na masivitalĩ angĩ ma kĩsio kya Laja Mwingi. The project, that it will serve our people for the 15 years we were told. And Your Excellency, I know under your leadership and the commitment you have to serve people, and also in partnership with our partners, USAID, Jhpiego, Chemonics and others, that will be achieved. Ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ ũũ, Evans Mumo, onena nĩwathana kana nĩmeũsũvĩa mashinĩ ĩĩ o kũlya silikalĩ vamwe na mashirika angĩ mate ma kĩsilikalĩ mavikie kũendeea na kũtetheesya sivitalĩ ũũ nĩ kenda mwene nthĩ kũkwata ũiiti mwaĩlu. We are producing it at home. How happy can we be? Today, we are very thankful because the more than 150,000 people who walk through this hospital, any of them who will need oxygen will get it. The more than 100 surgeries which are done per month, that is the cesarean section, mothers who use oxygen are now using oxygen. In fact, since one month ago when this was launched, Your Excellency, we have had more than 100 mothers who have been operated on using this oxygen. And we thank God and we thank USAID. And Mwene kĩvĩla wa kamiti ka ũiiti mbungenĩ ĩĩ ya Kitui, Bernard Sila, nĩwakũlya ngavana mĩradi ĩla yakwamie sivitalĩnĩ ũũ ĩvikie na kũendeeswa. Proposal 2017, 2018, we had a budget of 30 million ya kwaka child and maternity ward. Your Excellency, mbesa ila syaĩ vo syagĩwe na ti ĩla yo foundation vaĩ. Nake mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, Harrison Maluki, nĩwaweta kana ta mbunge nĩmakwete mbau ngavana ũũ wa kaunti ĩĩ ya Kitui kĩthitonĩ kya kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Mũtũngĩa mũvea na kũmwasũa kwĩsĩla vala ve ngavana witũ na serikali yake ũla ũnaandĩkie masio maseo na maminista maseo. Nĩtũkũendeea kũmũthũkũma, na ũthũkũmi wa mbee nĩmwawona mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kana Nĩ ĩseso ĩla yatwaiswe vaa sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 ya kũnengeleanĩlya mashini ya kũseũvya nzeve ya kũveva, oxygen, na ĩla ĩnanenganwe nĩ shirika ĩte ya kĩsilikalĩ ya USAID. Kyathĩ kĩla kyatwaiswe nĩwe ngavana wa kaunti ĩĩ, Julius Makau Malombe. One big hearty clap. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ ũvuto kwa sukulu wa kĩũvundi wa Mũtonguni ũla wĩ wodinĩ ya Mũtonguni Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ĩtina wa kũkitĩkĩwa nĩ mbanga ya mwaki na kũvutha nyũmba ya kũkoma ya amanyĩw'a vate kũtangĩĩa kĩndũ o na kĩmwe. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kĩu, Edith Bethi Nyenze, nĩũthokeie kĩmanyĩsyo kĩu na kũnengane ũtethyo wa syĩndũ sya amanyĩw'a ila inavĩĩe mbanganĩ ĩsu vamwe na lĩu. Vala aineena na amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kĩu, waweta kana silikalĩ nene yĩna mũvango wa kũkĩlya kĩsomo kya kĩũvundi, ayenda amanyĩw'a kwĩkĩa vitii masomonĩ moo. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Sukulu wa kĩũvundi wa Mũtonguni ũla wĩ wodinĩ ya Mũtonguni Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua na ũla nyũmba sya amanyĩw'a inavuthiwe nĩ mwaki wa kĩtai na kũtambaĩkya ũkomo wa amanyĩw'a yu mena ũndũ wa kũtanĩa, ĩtina wa mũyũmbe wa kĩlio mbunge kĩu Edith Bethi Nyenze vamwe na ikundi ya Child Welfare Society of Kenya kũthokea kĩmanyĩsyo kĩĩ na syĩndũ sya kũtũmĩa sya amanyĩw'a vamwe na lĩu. Nyenze aineena na amanyĩw'a, alimũ na asyai ala mevikĩte nthĩnĩ wa sukulu nĩwamenda amanyĩw'a mĩmanyĩsyo sya kĩũvundi kwĩkĩa vitii masomonĩ moo. Eiweta silikalĩ nene ĩna mũvango wa kũkwata mbau amanyĩw'a mĩmanyĩsyo sya kĩũvundi vaa Kenya. From here you get a skill. What the government is planning to do is that those ones who are skilled, they will take the labor, that labor, those ones who have been trained and have skills, they will take them to abroad. And they are targeting schools like yours, TVETs, vocational centers like yours, those ones who are already skilled, and they will take them to abroad and they will be working there and earning a lot of money. Would you like to be considered? Yes. Ona wĩ o vo, Nyenze nĩwamenda amanyĩw'a kwĩkĩa kĩthito mate kwĩvũthya kwa kwĩthĩa me imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi. Mena vitii ĩna mwĩke makĩe. Mwĩke makĩe ona vatiti mwanzie kwona angĩ manaendie form one, nyie nĩnaendie vocational, na kwanzĩa kwĩyĩw'ĩa tei wasye, ĩĩ ĩno ti ta sukulu nzeo, yu nyie nĩ kũu nĩnookie nĩ kũu. Aa, mwĩona serikali ĩendee na kũtangeti asu? Yĩmanza asu mena skills. So what you are getting, you are getting skilled. Those ones who maybe who have gone to the university, I've been told some are even coming here to get skills. Have you seen some? O na ĩmwe yovo namo maofisa kuma ĩkundinĩ ya Child Welfare Society of Kenya nĩmathuthya amanyĩw'a kwĩthĩwa me na ngwatanĩo na alimũ no kana kwĩka nesa masomonĩ moo. Tusichukie walimu. If we had such an attitude, it's better we change it for a better tomorrow. If you have a bad attitude, remember you, even if you will not be a teacher, your child will also be a teacher. But I know you'll be teachers. Teachers in which way? When you have your own company, you'll be leading people on what to do. Sawa sawa? So let us concentrate. Let us not look from where we are coming from. Let us see a bright future. Namo amanyĩw'a vamwe na asyai ala mevikĩte nthĩnĩ wa sukulu ũũ nĩmaelesya ũtanu ĩtina wa kũkwata mũthoko kuma kwĩ mũyumbe woo vamwe na ikundi ya o tondũ makũelesya ũnyamao ũla ũnamakũnũĩe metho. Kenye naweza sema ni shukurani kwa mheshimiwa and the organization kwa kutuletea msaada. Actually, tulikuwa hatukuwa na pa kuanzia, tulikuwa tumeshindwa what next, but I thank God imekuwa hivyo. Ile mkasa ilitupata, kila mzazi na kila mwanafunzi na kila mwalimu alishangaa. Hiyo ni kitu ambayo hatujapata tena katika shule hii ya Mtonguni. Siku ya leo tumekuja kushuhudia watoto wetu wakirudi tena shule. Hatukuwa na matumaini ya kwamba kama watarudi mwaka hii yote, ni kwamba sisi tulikuwa tumekosa matumaini. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũi nĩwaweta atongoi ma ngalĩko ya Azimio maina wendi wa ũteti mũthũku kwa silikalĩ ya Kenya Kwanza, na wendi woo nĩ kũendeea ũtetea mwene nthĩ. Mbũi aneenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kalicha, vala waweta kana atongoi ma Kenya Kwanza nĩmaleete vyũ kũneenanĩsya maũndũ ma ngalama ya kĩmĩkalĩle. Ĩndĩ Azimio mayĩsa ĩtĩkĩla mwene nthĩ avinyĩĩwe. O ta ũu nĩwatũla mũtĩ ma ovisi ala manyaĩĩkasya mavalũa ma syana kũsyawa kana birth certificates, aiweta atongoi alũsani methĩĩtwe maikwama na mavalũa asu kenda mavithe ilovia sya kũkwata kĩsomo mbau. Boni Mũtĩsya nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũyumbe Robert Mbũi aineena ĩtina wa kũthũima na kũvingũa mũlati mweũ sukulunĩ wa Kalicha wa sekondalĩ ũla wĩ kĩlio mbunge kya Kathiani, aweta kana mevĩtũkana na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwĩthĩwa mo mateyũmbanĩtye kũneenea syĩndũ itaũtethya mwene nthĩ, vala atongoi ũkalĩkonĩ wa Kenya Kwanza maendee na ũsukumĩĩsya kũlea ũneenea maũndũ ma ngalama ya kĩmĩkalĩle. Sisi kama timu ya Azimio, na mimi sio mambo ya siasa nataka, na mambo ya kusaidia watu wetu. Tulisema tutazungumza na timu ile iko kwa uongozi, ndio washukishe bei ya kila kitu, ndio gharama ya maisha iwe tunaweza kuifikia. Lakini sasa, juzi wametuandikia, wamesema wako tayari tuongee mambo ya IEBC, wako tayari tuongee mambo ya ile server, wako tayari tuongee mambo yeyote, lakini hawako tayari tuongee kuhusu gharama ya maisha. Sasa niwaulize, iko haja ya kuongea kama hatutaongea mambo ya maisha? Ndongoi ĩno yaweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya atongoi kũvindya mwene nthĩ ivinyĩĩwa, na nĩ ĩvindanĩ yĩla maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee ũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ. Vaonany'a kana nĩ ĩvinda ya mbee vyũ ngalama ya kĩmĩkalĩle kwambata kwa kĩwango kya ĩũlũ mũno. Nĩthelile na mũnatũsakũie. Na kĩla kyatiala, nĩwĩthukĩĩsye wasya wa mũtongoi waku aiũtetea, na ingĩ iũmanthĩa maendeeo aikũete. Wakati tumeingia kwa uongozi huu wa awamu ya tano, gharama ya maisha imepanda sana. Na tumetembea kila mahali. Kwa mara ya kwanza, kila kitu bei imefanya nini? Mafuta imefanya nini? Sukari imefanya nini? Hata chumvi, kitu ambayo haipandangi, imefanya nini? Hatutaongea mambo ya gharama ya maisha ya watu wetu. Hakuna haja ya kuongea. Sasa tunaulizana nini? Ĩndĩ anaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ, vaa ila na ndeto sya kana ngalama ya kĩmĩkalĩle ĩvinyĩĩa ũkalĩko ũmwe wa ene nthĩ, ateo wĩthĩwa ne kĩvoko kwa ene nthĩ onthe. Duka ya wale wako na mshahara na wale hawana. Si ukienda kwa duka gharama ni moja, bei ni moja. So ukiambiwa ati vita ni ya wale wako na mshahara na wale hawana, ukiingia kwa matatu, hakuna kondakta anakuuliza payslip yako, anakuambia we toa pesa. Kwa hivyo hiyo story ya kutuambia ati ni vita, hapana. Tukipandisha bei ya mafuta inaumiza kila mtu. Watu wanaitwa hustler. wanapiga biashara ndogo ndogo. Ukifanya biashara ndogo ndogo, kitambo ulikuwa ulipi ushuru. Sasa mnaambiwa kila hustler lazima atalipa shilingi 3 kwa ile shilingi 100 anauza kila siku. Hustler ule anauza kwa kiosk, ako na mshahara? Anasimama bunge, anapiga kura, yes, ya kukunyanyasa wewe, ya kupandisha gharama ya maisha. Huyo mtu hata usingoje 2027, hata kwa mazishi asiongee. Nĩwenda mũvea kana maovisi ma ũsesei wa nthĩnĩ vamwe na atongoi kĩvathũkany'o ala manyaĩĩkasya mavalũa ma syana kũsea kũlika isionĩ sya ndũanĩ. Aiweta kana ve na ũlũsani mwingĩ ũkonetye wanya wa mavalũa aya na kĩĩ kũsiĩĩa ilovia kũnyaĩĩkw'a masukulunĩ. Mumetusumbua na mambo ya birth certificate. Tukienda kuomba birth certificate, hata mimi nikijitolea nilipie, naenda napata kuna vikwazo kwa sababu kuna watu wanataka kuongwa. Na hiyo kitu ya birth certificate haitaweza kutusaidia as long as kuna mabwenyenye na wafisadi ndani ya hizo ofisi. Lakini iko solution. Na solution ni rahisi. Ministry of Education na Ministry of Interior, munajuana, mnakaa kwa cabinet. Mupange mpango, officers wenu watoke kwa maofisi kule Nairobi, watoke kwa maofisi kule Masaku, waende kila shule wakisajili watoto wakiwapatia birth certificate. Yaweta kana kĩetete ĩvinda yũmũ mũno nthĩnĩ wa ũtwaĩĩsya wa maũndũ masukulunĩ. Ilovia itembeanu na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a wĩvo. Ateo amanyĩw'a ala maandĩkĩthĩtw'e kũnewa ilovia nĩ ũtalo mũnini masukulunĩ onthe. Tunapata shule hazina walimu wa kutosha, so inabidi mwalimu na wazazi waajiri walimu. Tukitembea shule tunapata kuna mahali rangi imechafuka, kioo imevunjika, mwalimu hana hata pesa za kurudisha hiyo kioo, kwa sababu wale wanafunzi wamesajiliwa kwa shule ni wachache, lakini wale wanafunzi wanasoma kwa hiyo shule ni wengi. Hesabu ikifanywa na serikali, unaambiwa wanafunzi wale wako wanaweza pewa pesa ni kiasi fulani. Kama hapa Kalicha Secondary ni 50% ndio wanapewa pesa na serikali, wale wengine hawapewi. Ukiuliza unaambiwa ati kwa sababu hawana birth certificate. Kaũntĩnĩ ya Masaku kuma Kathiani, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Silikalĩ nĩyathingĩlĩĩla ĩyĩsa ũtelemw'a nĩ maũtw'ĩo ma koti savalĩnĩ ya kumbũanĩa ũw'o kũkonĩa ikw'ũ sya ũtavany'a mũvuku wa Shakahola na ũla kũvikĩa oyu ũtĩte mbee wa ene nthĩ 250 me akw'ũ. Ainengane livoti ya kelĩ ya ũthũkũmi wake kuma alika ovisinĩ, minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta mbee wa tũvulĩ 10 nĩ tũkaumbũwa kyumwanĩ kyũkĩte, vala o ĩngĩ waweta silikalĩ nĩ kũsembany'a na andũ onthe anini na anene ala methĩĩtwe me na mĩvango ya kũsyũkya makundi makũne mũngũ ta Mũngĩki. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwa ĩvinda ya kelĩ aineena na nthĩ kũkonĩa ũthũkũmi mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki ndanavĩtũkany'a ndeto kũkonĩa mwolooto ũla silikalĩ ĩkwĩthĩwa ĩyosa no kana kũsiĩĩa maũtavany'a mavuku makanisanĩ. Kindiki nĩwaweta kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa Pastor Paul Mackenzie na atavany'a angĩ aingĩ ala meũkonanw'a na maũvundĩsyo ma kwelelũkya kwĩtetheesya silikalĩ kũlinda mathenya ala matũe mĩĩkĩĩonĩ kĩvathũkany'o kũtanũkany'a ene nthĩ kuma mayonĩ ma atavany'a nzũi mbai. And I am afraid we have more mass graves in Shakahola which are not opened. We'll start opening those graves on Monday, once the current phase of postmortems of the last cohort of bodies is concluded at the end of the week. No amount of resistance will arrest our resolve to make sure that Shakahola never happens again on the soil of Kenya. No amount of resistance, not even by going to court and getting injunctions and, you know, having suspects freed on bail. We will use whatever method feasible as a country, because it is a shame for us collectively as a country that Shakahola happened. O ĩngĩ nĩwakany'a ene nthĩ, ateti na mũkonyo w'onthe ũla wĩthĩwa wĩ na ĩvango ya kwĩkony'a na makundi makũne mũngũ kana mĩthenya yoo nĩ mĩtale. Noweta silikalĩ yĩkĩa mbĩnĩ atongoi onthe ala meũkonanw'a na kũsyũkya na kũtw'ĩĩka ĩkundi ya Mũngĩki me ũtongoinĩ oyu kana mathyũmũĩe wĩa. All those who could be recruiting unsuspecting youths to take part or to join proscribed organizations are enemies of Kenya. And for the sake of Kenya, we have to come for you and we'll get rid of you so that you go where criminals go. Whether there is any evidence leading the former president to crime, I cannot comment on that. I'll respond by saying as follows, that any person who is involved in encouraging crime, doesn't matter their rank in society, they have a debt with me. O na wĩ o vo, silikalĩ nĩyakathĩĩa walany'o ũla ĩtwaĩĩsye kũtũngĩĩa mũuo isionĩ kauta sya Rift Valley, vala kũvikĩa oyu mbee wa mavuti na mĩio ĩngĩ myai ya kaũ mbee wa 200 mavikĩĩte na kũkwatĩkana. Although we know this is a war that is going to take us quite a bit of time, we must first silence the guns in the north of our country. 2023 is the year where, as a country, we are going to make the turning point in the fight against the primitive, barbaric and murderous behavior of cattle rustling. Na nthĩnĩ wa kĩla kĩvanĩĩe kũete ũũmwe na wĩthĩanu ũthũkũminĩ wa volisi, Profesa Kithure Kindiki nĩwathingĩla kana kũsonga ũu na mbee vaikethĩawa kũthamya maosa ma volisi ĩla makwatĩkana mĩtuonĩ mĩthũku, vala wendaa ene nthĩ o namo kũnenga ndaĩa maovisi ma silikalĩ ĩla matwaĩĩsye mĩatĩanĩo yoo ya mũuo. The government will part ways with any public officer who misuses their authority for the sake of our country. And going forward, it will not be enough to transfer public officers. Any member of the public who tries to access or violate the integrity of a protected area or a security facility will be dealt with in a very, very firm and final manner. We will apply the constitution, we will apply the law of our country, and we will apply common sense. That behavior must stop. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwana ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte in the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩtuo wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, ku nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Maz Power nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Manzi Poa nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Manzi Poa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Manzi Poa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Manzi Poa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Manzi Poa, chaguo letu, afya yetu. Hapa kazi tu. Najenga hapa Kitengela. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nahitaji za mjengo, kama naweza pata nitazichukua hapa hapa kwako. Mabati tuko na kidogo store. Hiyo sitakudanganya. Shovels, hii naona unataka 22, sisi yenye imebaki hapa ni kama tano. Timber, hiyo sitakudanganya, hiyo hatuna. Simiti si unaiona? Iko kwa upande. Ukinipatia mpaka Tuesday, hizi vitu yote utaipata hapa. Mpaka Tuesday unanihakikishia kila kitu nitapata hapa. Yes. Asante. Sawa sawa. Sasa najipatia stress hapa na Yetu Sacco wameshafika Kitengela. Si nakimbia wanipatie ni finance hii biashara. Katunge? Yes. Nataka nikimbie pale Yetu Sacco. Si umesikia wamekuja Kitengela? Juu huyo customer vitu anataka ni mingi na zingine hatuna. Nataka nikimbie. Niende nichukue, nijue vile watatufinance. Finally, Yetu Sacco is in Kitengela. We offer loans to help you grow and boost your business such mortgage loan, Super Mapato loan, M-Yetu mobile loan, Musingi loan, and Kilimo loan. You can now become a Yetu Sacco member by various accounts such as Hazina Savings Account, Kilimo Savings Account, Mapato Savings Account, Bakisha Savings Account, Yetu Junior Savings, Corporate Savings Account, Digital Savings Account, and Fixed Deposit Account. Contact us on info@yetusacco.co.ke, 0724 11 44 44, +254 64 50 51 399, +254 111 038 000, or visit our website www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye ĩmwe. Ĩtina wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũũngamya kwĩkũnĩa kũũ na ũneenany'a wa bipartisan, yu ene nthĩ nĩmenda ndongoi nene syelĩ, Raila Odinga na President William Ruto, masisye mũno mĩvaka ya ũteti ndĩkethĩwe kĩtumi kĩnene kya kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Maineena na vilingi wa maũvoo maelesya kana ve vata ũneenany'a wa kũthĩnĩkĩa na kũmantha ũsũngĩo mwaĩlu wa mathĩna ma nthĩ ya Kenya ũkaendeea, na kĩla kĩkonetye mwene nthĩ kĩkaneenanĩw'a kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũthenya wa ĩyoo ngalĩko ya ũpinzani kana ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Amolo Odinga nĩnaũngamisye wendi woo wa kwĩthĩwa na ũneenany'a kana bipartisan na ngalĩko ya Kenya Kwanza, ala manawetie kana ve maũndũ amwe matekĩĩwe wĩw'ano na matesa kũendeesya na ũneenany'a maũndũ aya matavikĩe na kwĩkĩĩwa wĩw'ano mwĩanĩu. Yu amwe ma ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ nĩmaweta kana no nginya atongoi elĩ yevo, President William Ruto na mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei Raila Amolo Odinga makathengeanĩa vamwe kũĩkĩĩthya kana ivathũkany'o sya ũteti inaendeea na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Maweta kana no nginya maũndũ ala makonetye maũndũ ma kĩmĩkalĩle mathĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ, kũveta maũndũ onthe ala matonya kũtuma mwenye nthĩ aendee na ũvinyĩĩka. Raila kũũngamya ũneenany'a ti kũmaanisha mayaaĩw'ana. Yuyu ve syĩndũ syendaa on a process. Na yu example, twa compare economy ya Kenya na nthĩ yeetawa ne Malaysia. Nĩw'a vaa mwakanĩ wa 1960s, syaĩ economy yaĩ vandũ vamwe, lakini yu economy yavĩndũkanie. Na yavĩndũkanie kwĩthwa twĩna party struggles. Kĩla mũndũ e struggle for leadership. Yu yĩthĩla onao mbene aa meũtũtetea, makaio vaaya mbee makaneenw'a o nesa na ngusu maivw'ĩkwa metho. Wĩthĩla ĩmakona mwene nthĩ. Ũyũ kyo ngwasya ĩ, mwene nthĩ wamanyĩie kũũmĩa, na ĩtũũmĩĩte mũno. Kwoou ĩ, tĩkwatĩĩe o vala tĩkwatĩĩe, twende o vala tĩtindĩkĩte. Yu mendekethya ũneenany'a ũla ũnaĩ vo wa kũmina mathĩna ma nthĩ ya Kenya ũendeeye. Itũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya Azimio kũũngamya na kana ve vata ũkaendeea mwene nthĩ athĩnĩkĩwe mathĩna make kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Ũneenany'a ũũ ũnaũngamĩtwe nĩ Azimio waĩlĩte ũkĩta kũendeea vatonyeka, nĩ kana tũisye kana nĩtũũfaulu ithyĩ. Ithyĩ tũi vaseo. Kyaw'o, tũi vaseo. Kwoou nyie kĩla ndonya asya, andũ aa maneenany'e, na maneenany'a o vala makaneenany'a, o vala maketĩkĩlanĩla, makoka methĩle Akenya maendeea maisha. Nũndũ maũndũ aa tĩtindaa ũmona, ti ĩndĩ ya mbee kwona sinema Kenya, tĩtindĩaa o na oou. Kũmaka kwa ene nthĩ nĩ kwĩthĩwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kũalyũka o kĩla ĩvinda, na ve waĩlu vakethĩwa vaineenanĩw'a maũndũ onthe ala matonya ũsũngĩa kĩo kya mwene nthĩ. Nĩweta kana ũneenany'a ũla ũnaĩ vo waĩle ũtũmĩka kwaĩlya maũndũ ma nthĩ ya Kenya, ĩndĩ ti kũete waanĩku mbeange. Kana ũneenany'a katĩ wa mũtongoi witũ Bwana Ruto na Bwana Raila. Na kĩndũ kyu, ithyĩ ta Akenya, kĩthĩtwe tũisaanĩw'a mũno nĩ maũndũ nũndũ economy ya nthĩ ĩno yambatĩte na rate yĩ ĩũlũ. Nũndũ Kenya, kwa ĩvinda ya myaka 3, maũndũ methĩtwe me maito, na Akenya ona me bidii kũlingana na ĩvinda yĩla tũĩ, kũlingana na economy ya nthĩ vala yũkĩlĩte yĩkavika. O na ũu wĩ o vo, ũkalĩkonĩ ũngĩ wa ene nthĩ nĩmateta mũno nĩ kwambata kwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle, ĩla mwene nthĩ ũendee na ũvinyĩĩka, maiweta ethĩwa silikalĩ ndĩvikĩĩa na kũtheesya maũndũ ve waĩlu ngalĩko ya ũlei ĩkasukumĩa maũndũ na kũtũmĩa nzĩa syonthe ila itonya ũtuma maũndũ ma kĩmĩkalĩle matheea. Nĩkwĩthĩwa wasisya kĩla kĩndũ kyonthe, maisha mayambatie vyũ. Vaako ve mũndũ, yu ndatĩkya nĩ vaako ve mũndũ wĩsa ũtwaa kana secondary na mota yu. Ĩngĩ yu eka mauta nasu metw'ĩka na maendete 200. Ndatĩkya no mewanĩte kĩndũ ĩ. Yu ĩla meũsyoka ĩngĩ mambate 200, nake o vaa yayasya twenda andamana, twaandamana. Iko tũteandamana na ko tũteũlika lelũ kya ukweli. Yu kĩla tũkwenda ya Ruto ndasisye mwananchi atũie. Sisya yu. Raila aendee na aendeea yu bado yu aendee na ũtũtetea tawe mwene, tawe opposition, aĩ tũendee na ũtũtetea. Tũkatetewa ithyĩ ene nthĩ ũkethĩa ĩtĩendee. Kũu ndiona yu ũndũ manekalile nthĩ maneena na andũ ma Azimio na andũ ma UDA. Maandamano malĩte o kũendeea kethĩa mwene nthĩ kĩla kĩndũ kyonthe kyaeka ata? Ĩkyatheea. Nũndũ ithyĩ mbee ithyĩ tũũmĩa. Kwanza mwa asu maĩlĩte ũtũmina vyũ ithyĩ ta ene nthĩ nũndũ walilya silikalĩ ĩsu kuma yekalĩla kĩvĩla. Tũendee na kũya, tũĩaa o kĩla mũthenya. Imanokie matwongelela mauta, wethĩa mauta me ũlũ. Aya, the moment mauta mamina kwambata, wĩmbwe wĩsĩ kĩla kĩndũ kĩ ũlũ, nũndũ syĩndũ syonthe itũmĩaa, syĩmbwaa itũmĩkwa nene nthĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũtalo wa syana 99 sya ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 18 vaa Kenya nĩikwatawa nĩ tũlinyũ twa ũwau wa mũthelo kĩla kyumwa, ũndũ ũla silikalĩ ũkũweta nyingĩ sya syana ii ta syĩitavaa na syamina kũtetheka iyĩlikya mĩtuonĩ ĩte myaĩlu ya kũmantha ilovia sya kũea syana syoo na iitia sukulu. Ũu waumbũlwa nĩ ovisa ũmwe mũnene mũveanĩ wa mowau wa kũkwatanw'a vaa Kenya wa National Syndemic Disease Control Council, Mwandu Caroline. Daniel Mwongela ena ĩ ngewa. Na nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya kya kũmasomethya ene syanda ma kũkita na ũthũku wa syana nini kũnyamaw'a kĩ-mwĩĩ na ingĩ kũitava tene, o ũndũ ũmwe na maũndũ makonetye ũwau wĩ mũisyo wa HIV and AIDS, Mwandu Caroline Kinoti nĩwasya kana mwakanĩ wa 2001, syĩko nzaũ 34,000 sya ũwau ũsu wa HIV nĩsyanalivotiwe vaa nthĩ ya Kenya, vala katĩ wa syĩko isu 5,000 syaĩ sya syana sya ũkũũ mũnini. Ndakũlya ene syanda kũsomethya syana ĩũlũ wa ũwau ũsu wa HIV and AIDS. Ni kuwa bado watu wengi wanaendelea kuambukizwa na virusi vya ukimwi. Kwa mwaka moja, mwaka wa 2021, Kenya mzima tulikuwa na about 34,000 new HIV infections. Na unajua hakuna dawa ya HIV. Kwa hivyo ukipata HIV, unaendelea na maisha yako, unakunywa madawa, but bado uko na virusi. Kwa hao, kwa watoto wadogo, over 5,000 walipata HIV. Wengine walizaliwa nayo, na wengi wa hao watoto 5,000 walizaliwa na watoto wadogo, hao wako na miaka 10 mpaka 19, kwa sababu wakipata mimba hawaendi hospitali. Wanaogopa, wajui waseme nini. Wakionekana, wale madaktari wako huko, wako age ya mama zao, auntie zao. Sasa na watakikane kuwa huko, watasema nini? Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ minista wa mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, na magistrate mũnene Mary Otinde, ala menda asyai malivotĩae syĩko sya syana kũvukw'a, aingĩ kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ, o ũndũ ũmwe na syĩko sya kũvathũlwa kĩ-mĩvaĩ kana GBV. For our adolescents, raise awareness among their rights and ensure perpetrators are held accountable for their actions. My government is committed to work with the national government and partners to ensure that we completely eliminate cases of triple threat. Tuweze kutetea watoto wetu. Watoto wengi, vile mmeelezwa, they are defiled by their own fathers, they are defiled by their cousin, people very close to them. But sasa unapata kwamba kwa sababu ni mtu wa karibu, hutaki kuharibu jina ya ukoo. Unapata baba anamweleza mama, "Wewe ndio umefanya kwamba mjomba wetu amepelekwa kotini. Tunataka uende uondoe kotini." Mama hana namna, unaambiwa usipoondoa basi hii ndoa yetu itaisha. Sasa mama pia amedhulumiwa gender based, kwamba analazimishwa kufanya yale ambayo sio mazuri. Kwa hivyo, hizi vita lazima tupigane sisi wote. O kavindanĩ kau nake ovisaa ũmwe mũnene kuma mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ ndaendeea na ũthingĩlĩla vata wa asyai kũendeea kwĩthĩwa me metho na kwĩsũvĩana na ũwau ũsu, nũndũ syĩko nĩsiendee na kwongeleka kĩla mũthenya, syana mbingĩ siendee na kwĩlikya mĩkwanĩ nthũku ĩtina wa kũitava syĩ sya ũkũũ mũnini. Kwa Akamba-ĩ, mũsee kũthi kĩtandanĩ na mwĩsũkũũe nĩ mila. Ti tavia nthũku. Tĩnaendie vandũ tweewa-ĩ, mũsee nau ndambĩĩie nĩwovingũaa nzĩa. Ai, hii mimi nawaambia ni vitu ya kweli inaendelea Kenya hii. Kwani ona kũla mumĩte ĩ, mũyew'e story ya mũsee na mwĩĩtu wake? Tyo mweewie vandũ. Sasa kile mimi ningesema ni hao watu waaibishwe kwa jamii, waaibishwe. Washikwe, washtakiwe na waaibishwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Teachers College, kauntinĩ ya Masakũ. Minista wa ũĩmi Mithika Linturi nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩkũendeea kũkwata mbau aĩmi kũĩkĩĩthya kana nĩmasyaĩthya lĩu wa kwĩana kwĩsĩla mbolea ya thooa mũnini na ĩla ĩkũtetheesya vanene kũkitana na mathĩna ma lĩu, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Aneenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala weethĩwa aikwata tani 34,800 sya mbolea ya mana kuma nthĩ ya Russia, vala minista ũũ waweta kana nĩ kũtetheesya vanene kũthesya ngalama ya ũsyaĩthya wa lĩu va nthĩ ya Kenya. Angelina Muse nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Linturi nũkũweta kana tani ii 34,000 sya mbolea nikũvikĩĩa kũtetheesya vanene kũthesya ngalama ya ũsyaĩthya wa lĩu, na ũla nĩ mũvango wa silikalĩ wa kũĩkĩĩthya kana aĩmi nĩmakwata syĩndũ sya ũĩmi ta mbolea, mbeũ na ndawa sya mĩmea kũũkĩlya ũĩmi. And the 34,000 metric tons received by me here in Mombasa is a great step towards addressing the cost of production in this country, which we have all through insisted that we want to bring down. His Excellency the President of this Republic of Kenya has committed to bringing the cost of production down. In most of his pronouncements, he has said over 30% of the cost of production is or arise from inputs. We believe that it is a major effort to address the issue of hunger and malnutrition, because actually it makes the Kenyan agriculture more resilient in the current economic turmoil, and we hope that it will improve the lot of the Kenyan farmers and also contribute to the achievement of sustainable development by our friendly Kenya. Mbolea ĩĩ na ĩla nĩ ya mana kuma kwĩ nthĩ ya Russia nĩkũvikĩĩa kũnenganwe kwĩ aĩmi kwa thooa wa silingi 3,500 kwĩ ĩkunia ya kĩlo 50 nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi. We have committed that through the systems that we have put in place, there is no fertilizer that will go beyond the 3,500 that the farmer is going to pay for. Because there are certain variables, just like you've mentioned. I'm just committing myself to the highest price of that 500. But we are going to work our way so that we are able to sell it at a cheaper price. Kavindanĩ kau, minista ũũ nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩkũendeea kũmakwata mbau aĩmi nĩ kana mavikĩe kũsyaĩthya lĩu wa kwĩana na ũla ũkũvikĩĩa kũkitana na mathĩna ma lĩu na ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. That in the fullness of time, because food security has been a serious problem in the country, I still want to plead with our farmers, the good people of Kenya, that have found it necessary to get back to the farms to produce food, that the government of William Samoei Ruto will not tire giving farmers the support that is required. That is why you find that we are getting support from those people that really care about our well-being. O na ũu wĩ vo, minista ũũ nĩwaumbũla kana silikalĩ yu nĩyĩkĩĩte maũlany'o me mwanya ma kũia ũseo ũla aĩmi makwĩkwatĩwa kũkwata, kũĩkĩĩthya kana vaiĩ wasyo wa lĩu ũnakũsĩĩwa. I am now focusing on how to manage post-harvest losses, on how to manage storage of our grain, so that the good work that has gone and the good yield that we expect out of the application of the fertilizer subsidy program and the support that is coming from other partners who wish Kenya well. Those efforts should never go to waste, and that is why I am assuring the country that we want to get to a level where we will be able to be food secure, and we will only be able to get there with the participation of the good people of Kenya and everyone, because if we were all to participate, we will be able to significantly bring down the food budget in deficit in the country to manageable levels. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Komitii mwanya ya ũthĩnĩkĩa maũnyungunyĩsyo ma mwene nthĩ katĩ wa mbunge nene, kana Committee on Public Petitions, nĩyenda atongoi na ene kambuni ila syĩkwathũkĩa kĩw'ũ kĩĩ kĩna kĩko kana sewage kũlika ũsĩnĩ wa Athi mosewe matambya ma kĩmĩao na kũsikatĩwa na mavĩtyo ma kwenda kumya ene nthĩ thayũ. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu na ũla nĩ mũyumbe wa Kitui East, Nimrod Mbai, nĩwathana kana mayĩsa ũthyũmũĩa nginya ũsĩ wa Athi ũthew'e. Maneena ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya ovisinĩ wa County Commissioner kauntinĩ ya Masaku. Daniel Mwongela nĩwavika atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kĩvĩla wa komitii ĩĩ, Nimrod Mbai, ndaneena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na County Commissioner wa Masaku ũndũ ũmwe na maovisa angĩ. Nĩwaelesya kana maovisa kuma mũveanĩ wa Mavowasco na ũla wa NEMA nĩmaĩlĩte kwosewa matambyo ma kĩ-mĩao nũndũ wa kwĩtha mathũkũmĩte na kĩkono na kũendeea kwĩtĩkĩlya kambuni ilekye kĩw'ũ kĩko ũsĩnĩ wa Athi. Na kĩmwe twĩkie nĩ twendie twa ripoti kwa polisi na mashirika ala monthe mena kĩw'ũ kyoo takataka ũũ ũkĩte ũsĩnĩ. Nĩtĩtavisye polisi nũndũ ku nĩ kwenda kũaa andũ. Andũ ala makuusĩka na ũndũ makwatwe. So nĩtũkũ expect polisi wiki ũũ, andũ amwe makwatwe matwawe kotinĩ kenda wĩthĩe ala angĩ nĩmasoma na nĩmamanya kana serikali ĩ serious. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masaku Caleb Mule Mutiso, ũla nake watũla mũtĩ maovisa asu. Ndaumbũla kana kĩla kambuni yaĩlĩte ĩtha na masinĩ sya ũthesya kĩw'ũ kyu kĩko mbee wa ũkĩlĩkya mawĩthyũlũlũkonĩ, ũndũ ũla kambuni mbingĩ Ũkamba wa Athi River itavikĩĩe. Nyie, for sure, Athi River nĩ polluted nĩ industrial waste, kana kĩko kĩla kyumĩte kwa industry, na nĩtwonie ona estates nasyo sileketye effluent kana kĩko to Athi River. Na nĩtakũlanilye kamitiinĩ ĩsu na mũnene wa NEMA, ũla nĩwe DG, tamũkũlya nĩkĩ ũkũallow companies si operate ite na standard requirements, kana syĩndũ ila syathĩĩwe kwĩtha syĩvo nĩ kenda company ĩnewe license ya kũoperate. Kĩndũ kĩmwe kĩ kĩndũ kĩĩtwa ETP, kana effluent treatment plant. Ũkesa ĩthĩa ketha kambuni nĩyaumya kĩko kyayo kĩũka ũlika vandũ ĩtreatiwe. Kyatreatiwa, ĩndĩ kĩĩtha kĩ kĩseo kana kĩ clean, kĩtonya emitiwa to the environment. Na weethĩa kambuni mbingĩ iina treatment plant ĩsu. Na nĩkyo tũendee na ũneenanĩsya, na nĩtwonie ve gap kana ka lapse kana kamwanya kala keũtuma kambuni ii silekya kĩko. Mũno mũno, o ũndũ tũasya no corruption ya maofisaa maitũ ma NEMA, nũndũ mayaĩle kũeka kambuni ta ĩsu ndĩ operate. Nake minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ na mawĩthyũlũlũko vaa kauntinĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, ndathingĩlĩla kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ onayo ndĩleelya kakanda nginya vala kĩw'ũ kyu kya ũsĩ wa Athi kĩsa ũthea na ene nthĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ kũunĩka. So the committee is around. We shall be going to Mwala next week. And as a county government also, we have been taking this seriously. A slight disconnect, as the chairman of the committee has said, between the operations of the national entities at the ground and the county government. And today we paid a courtesy call to the county commissioner. We've sat down, we've ironed a bit of those, we've set up a multifaceted approach where all stakeholders are going to be involved, and you shall be seeing prosecutions. Ũsĩ wa Athi walea kũthambw'a kuma kũa ĩũlũ Nairobi River ũkolike Athi River, walea kũthambw'a, silanga ya Thwake ĩkethĩa ĩkwosania kĩko, ĩkethĩa ĩkwosania kyoo mai, basically, kĩla twasya ũu, nũndũ syoo syathũkĩwa syũlika ũsĩnĩ, na nĩsyo syũflow mpaka syalike Athi. Kwoou Thwake ĩkethĩa ĩkwosania kĩw'ũ kĩtamba ũtũmĩka, ũsĩ wa Athi River walea kũthambw'a. Kĩko kyu nĩ kĩthũku mũno, nũndũ kĩngĩ kĩna chemicals ila i affect cancer, na cancer patients nĩmwonete nĩmaendee na kwongeleka, na tũyĩtĩkĩla andũ maitũ maendee na kũũmĩa na ũkw'a. Nĩmwĩsĩ cancer nĩ terminal, yaema ũtreatiwa mapema. Kwoou tũyĩeteela andũ maitũ maendee na ũkw'a, nĩtwosa mwolooto. Yu ethĩwa ũsĩ wa Athi ndwĩthew'a na mũlati wa waki wa silanga wa Thwake kũthela, nĩvatonyeka kĩw'ũ kyu kĩketha kĩ sumu kwa mwene nthĩ vandũ va kũete ũunĩko. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, twosa ũthyũmũo ũngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, Ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. The Agricultural Society of Kenya, kana ASK, kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla ũvonge wa Masaku ũthokya we mwĩkali wa kaunti ya Masaku, vamwe na kaunti ila ithengeanĩe na Kenya kwa ũthanthau nthĩnĩ wa mawonany'o kĩvathũkany'o. Mawonany'o aa makatwaiwe kĩwanzanĩ kya The Machakos Showground kwambĩĩa Wakatatũ wa matukũ 7 nginya Wathanthatũ wa matukũ 10, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023. Ene ianda mbee wa 150 kuma sectors kĩvathũkany'o ta ũĩmi, ũseũvyo wa syĩndũ kana manufacturing, nyũmba kana housing, viasala nini na ila siendee na kũkĩla, maũndũ ma vengi, mĩvĩa ya wanda na ene hospitality, kĩsomo, vamwe na wonany'o wa maũndũ angĩ ma ũtũĩka wa matukũ aa. Ene ianda nthĩnĩ wa mawonany'o asu mekwatĩw'a kwĩyandĩkĩthya kũvikĩa Wakelĩ wa matukũ 6, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023, kwa kwĩyandĩkĩthya mĩtandaonĩ lika nthĩnĩ wa website ya mũvĩa ũsu ĩla nĩ www.ask.co.ke kana machakos@ask.co.ke, kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0714158954. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ tũtambany'e ĩmwe. Ĩtina wa ũkũlyo kuma kwĩ ene nthĩ kwĩsĩla ndongoi syoo kĩng'ora kya kwĩkya kĩko kana dumping site ĩla ĩtũmĩkaa nĩ ekali ma mũsyĩ wa Mwingi na mawĩthyũlũlũko kwĩĩwa. Yu ĩseso ya kwĩĩwa kwa kĩng'ora kĩĩ nĩyĩendee ũtũinĩ wa Mũthaiga wodinĩ ya Kĩvou nĩ Mwingi ya katĩ. Maineena kavinda kala matambũka vandũnĩ vau kũthũima ũthũkũmi ũla ũendee, MCA wa wodi ya Kĩvou Sami Mũnyithya nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ yĩũka ĩtina wa mawendekethyo ma ene nthĩ nĩ kana vandũ vau vaeke kwĩthĩwa ne mũisyo kwoo. Lina Mũsangi nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Kũlyo kuma kwĩ ene nthĩ kwĩsĩla ndongoi syoo kĩng'ora kya kwĩkya kĩko wenda dumping site ĩla ĩtũmĩkaa nĩ ekali ma mũsyĩ wa Mwingi na mawĩthyũlũlũko mayo kwĩyĩwa. Yu ĩseso ya kwĩyĩwa kwa kĩng'ora kĩĩ nĩyĩendee ũtũinĩ wa Mũthaiga wodinĩ ya Kĩvou nĩ Mwingi ya katĩ. Maũneena kavindanĩ kala matambũka vandũnĩ va kũthũima ũthũkũmi ũla ũendee, MCA wa wodi ya Kĩvou Sami Mũnyithya nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ yĩũka ĩtina wa mawendekethyo ma ene nthĩ nĩ kenda vandũ vaa vaeke kwĩthwa ne mũisyo kwoo. Vano twĩ ĩno nĩ dump site, ĩtawa Ngwatano dump site, ĩla nĩyo ya Mwingi Municipality yonthe ĩla twĩ nayo. Nĩ dump site ĩthĩĩtwe vo kavinda. Ĩndĩ ĩla tũlikie katika kĩvĩla, kĩndũ kya mbee katika pumps, katika ĩla tũnetaa supplementary, nĩtwahakikishe kana nĩtweekĩa mbesa nĩ kana mbee twambĩĩe ũmiĩa, nĩkwĩthĩa kwĩ na maũndũ maingĩ, nĩkwĩthĩa kĩla mũndũ takataka w'onthe wĩkasw'a vano, na kwĩ na mĩisyo, ũkethĩwa na mũndũ no aumĩsw'e kũndũ, kana akoawa na akoka kwĩkw'a vo. Yu twana ndi in a lot of insecurity. Kwoou yu twana nũseo tũmĩsũvĩe. O ta ũu nĩwatũngĩa mũvea Ngavana Julius Makau Malombe kũkwata mbau mawendekethyo ma ene nzĩ ala manenganae ĩtina wa public participation. Na mũvea nĩ kwĩthĩa syĩndũ ii twavanga, we mwene no tũkwete kw'oko. Oyu tũneena ũmũnthĩ nĩtwathi 200 meters. Sami nĩwongela kana nthĩnĩ wa budget ya mwaka ũkĩte vena kĩmanza kĩtengetwe kĩũminũkĩlya mwako ũũ wa kwiĩa kĩwanza kĩĩ kya Kĩng'ora. Twakĩte ũkũta, na katika budget ĩĩ twĩkwambĩĩa July 2023-2024 budget, nĩtweekĩa mbesa ingĩ sya ũminũkĩlya ũkũta ũno wĩthĩe dump site ĩno nĩ safe, na nĩtwongelie ve ka nyũmba ke vaa ka mũsungi. Nĩtũkwandĩka andũ wĩthĩe vandũ vaano nĩ safe, na ĩla tũkũka tũvatũmĩa ta dump site, velikĩlĩlwa na andũ angĩ, kana velikĩlĩlwa nĩ indo ta mbũi, kwalika mang'oi, oyu kwĩ mang'oi, kwĩ ng'ombe, kwĩ ngitĩ. Vau twenda vaseo wĩthĩe vandũ secured, nĩ kana wĩthĩe ona andũ ala methĩa makwĩka waste management mena ĩvuso ĩseo. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Mwingi Central, Bernard Sila, na ũla waweta kana kwiĩwa vandũnĩ vaa nĩ kũtetheesya kũthesya mawĩthyũlũlũko ma kĩsio kĩĩ. Personally, kũ appreciate wĩa ũla ũkũnĩtwe nĩ serikali ĩno kwaka ũkũta ũno, serikali ĩla ĩtongoesw'e nĩ ngavana witũ Malombe, nũndũ ũkũta ũno ũkasaitia kũthesya masikara ma area ĩno, no kwĩthĩa wethĩa nĩ kĩko kĩetwa vano ta mathangũ ala makuawa nĩ ũkũngi, na enathi kũu maplotinĩ, na takataka ila ingĩ nzũku syĩtawa vano syĩnatwawa plotinĩ. Yĩngĩ nĩwakũlya serikali ĩĩ ĩvikĩe kũminũkĩlya kwiĩa kĩwanza kĩĩ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko aa nĩmasũvĩwa. Nĩ kana ũkũta ũno nĩwaĩle nĩ kũthi raundi, na twĩkũlya serikali ya kaunti ĩ facilitate funding nĩ kana wĩthĩe ũkũta nĩwathi raundi, o vamwe na kwaka kyoo vano kĩla twona kĩtevo na syĩndũ ila ingĩ. Vala mena vuloti syĩ vakuvĩ syĩ syakĩka nũndũ wa kũnyungaa syĩndũ mbingĩ, matikũiĩwa. Area ĩno no ĩtũmĩke ona kwa maũndũ angĩ, na ekali ma area methĩa me safe. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Kĩvou Mwingi ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ nĩwakwatĩanĩa na mĩvĩa ĩngĩ kũnyaĩĩkya tũtaũlo twa aka kwa syana sya eĩtu ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, nũndũ mbingĩ syasyo nĩsyendee na ũnyama mũno na masomo masyo kũkũnĩka. Ũu nĩ kwĩanana na avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Julius Kasanga, ũla waneena kavindanĩ kala wambĩlĩĩlya walany'o ũsu wa kũaa tũtaũlo twa mwĩ sukulunĩ wa Mũmbũnĩ. Nĩkwĩthĩĩtwe na challenges kwa syana sitũ sya eĩtu ĩla meetha me kĩlungunĩ kĩĩ kya menstruation kũkwata sanitary towels kana pads, vala mavikĩĩaa kũtũmĩa nzĩa ingĩ ite hygiene. Ta kaunti ya Masakũ through ũtongoi wa Mwandu Wavinya Ndeti, ũla nĩ ngavana witũ, ta kaunti nĩtĩyumĩtye kũkwata mbau ũndũ vala vatonyeka kwĩsĩla mũveanĩ wa ũiiti kĩlungunĩ kya ũnengane sanitary pads masukulunĩ, makanisanĩ, na ilungunĩ ingĩ nthĩnĩ wa society, kana tũkavikĩĩe kũkwata mbau ũndũnĩ ũũ. Nĩtũkunya ũkũlyo kwa mashirika ala angĩ ala maũsikaa na maũndũ aa ma health, maendee na ũkwata mbau ũndũ ũũ nĩ kenda ma bridge the gap, nĩkwĩthĩwa ta silikalĩ tĩitonya ũvikĩĩa kĩla mũndũ. Lakini takwatania na mashirika na stakeholders ala angĩ, tũkeetha tũtonya ũtethya vanene ũndũnĩ ũũ. Syana ila syĩ na mamutha me mwanya nĩsyakũlya silikalĩ imanenge kĩsomo kya mana kuma PP1 nginya imanyĩsyonĩ nene. Aineena, Rhoda Kabiti nĩwenda silikalĩ ĩmanthe nzĩa sya kũĩkĩĩthya kana syana ii nĩsyekala sukulunĩ, vala wenda ingĩ inengwe tũtaũlo twa kũmatetheesya ĩvinda yoo ya mwei. Kenyan parents, whoever has a child who is deaf and is not in school, let them take the children to school. The Kenya Society for Deaf Children has enough facilities to take care of any deaf child who is critically in need, not any child that parents can afford to take care. But if you have a deaf child you are not able to take to school, come to the Kenya Society for Deaf offices and we shall facilitate you to take the child to school. If the child has any problem with hearing aid facilitation, come to our offices. The director to add about five more children to be given bursaries on top of those already we are currently assisting. And I appreciate the action by AfriChat, Noni Kariuki Foundation for what they are doing. That is what we are missing in this country. People with good hearts. People who can voluntarily offer to help other needy cases. So, madam, you can take us as your partners as you move forward doing that can please God by assisting those who are less gifted and who don't have. And the Kenya Society of Deaf Children very soon might declare war to demand that all children who are at home and cannot access education, and there is the responsibility of the government to educate and take care of all the children, put facilities available to do so. Or more lighting. When the lights are off, for the deaf child, there is no communication. Hata kama ni saa 1, wataenda kulala because they must look at each other when they are communicating. Okay? So please, I would still appeal to this community to look for people who can provide a generator in this school. Hapa tuko kwa shule ya children who are deaf. Hii shule si shule ya Nyandarua pekee, hii ni shule ambayo inatunza watoto kutoka nchi mzima. Na kwa hivyo niseme nikishukuru washikadau ambao tumeshikania na wao ndio tuweze kulete mradi moja hapa ya maana sana ambao tunapatia watoto wetu maji ya moto hapa, inaitwa solar. Tangu hii shule imekuwa hapa ni miaka mingi sana, na kwa hivyo kufikiria washikadau, mimi nikiwa mmoja wao, nilipowauliza waweze kunisaidia na huu mradi, wamenisaidia, tumeshikana na kwa utaratibu sana, hii project imefika kikomo. Leo hii tulikuwa tumekuja kuizindua ndio watoto wetu wawe pia wakioga wanaoga na maji moto kama wale wengine wako kwa maboma zao. Tukiwa pale vile vile, jana ndio nchi tunasherekea ile siku tunaita Menstrual Hygiene and Health Day. Ile siku tunajikumbusha ya kwamba hatusemi habari ya kutosha kufundisha wasichana wetu wanapofika ile miaka ya kuingia stage ya kuwa ni wakubwa kiasi, wameanza mambo ya menstruation ama period, na niko hapa ndio nisaidie hawa wasichana nikiwapo, ni kazi nimekuwa nikifanya miaka iliyopita. Nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ, timu wa Nakuru City Queens nĩ masonga kũlika nthĩnĩ wa mathaũ ma finals ma FKF ĩtina wa kũvinga timu wa Kibera Soccer mbao 3 kwa 2 nthĩnĩ wa semifinals ila ithaũkiwe ũmũnthĩ kũya Rift Valley Institute of Science and Technology, Nakuru. Swali kweli kweli, goalkeeper huyu Esnos Kaguta. Ni chenga nzuri kweli kweli ya Kimaudhi. Amemwacha. Oh! Jal Salame. Anaipata Cynthia Tieno Shavi. Na huenda Kwa kwanza nashukuru kwa FKF kwa ku-organize this tournament. Tuko na furaha sana kwa kufika fainali katika Women's Cup. Si rahisi kucombine the cup plus the league. You need a very big, strong team, but for us tuko na watoto wadogo na a very slim squad. So congratulations to my girls pia for the good work, wamefikisha fainali. Imekuwa poa sana, especially Mteshi pia amefunga bao. Amekuwa juu sana, she's our top scorer, ako na mabao 13, na ametoka shule juzi, so she has a bright future, na tunashukuru sana kwa kwa game yake poa. Pia leo hajatuangusha, amekuwa juu sana. Melo pia amekuwa juu sana, of which amekuwa mgonjwa kidogo, amekuwa game nyingi sana amekuwa nje. Ni tamu kweli kweli. Mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Nĩthĩwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3:30 nĩende na kũmanyĩthya Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga kwa oyu, tiwa nesa.